1, 2, 3, 4, 5, 6. Sri lungguh donya lara pati Sri. Bagus. Cocok, bagus. Cocok. Oke. Orang Jawa pakai gitu, Sri lungguh donya lara pati. Kata orang Jawa. Oh gitu, yang pakai anacaraka ya, Bang? Iya. Hah? Anacaraka data suara. Kok suara? Mat, gua mah kesian sama nasib lo. Kesian gua sama nasib lu, Mat. Emang kenapa? Tahun berapa ini? Udah mau tahun 2500. 2500. Dikit lagi tahun 2000. Hah? Lu masih main di ban aja sampai kapan lu kena nasi bleger? Hamburger. Lah, iya. Loh, kalau gitu pinteran tukang bengkel dong. Gua emang gua sengajain supaya lu nerusin. Nih, Mat, lu kalau begini aja kapan ada kemajuan? Kemajuan. Sekarang udah semakin canggih. Kalau lu main di ban kapan canggihnya begini? Mendingan juga man daripada begini kita. Kalau orang tukang tambal ban paling bisa, Mat, lo ngumpetin baut. Ngumpetin baut yang bolong selobang lo bikin dua lubang. Iya emang bukan. Duit kagak seberapa, dosa lu bikinan banyak. Udah waktu pendek cekak, dosanya banyak. Neraka lo, Mat. Jadi mesti di apa, dirubah? Lah robah nasib mah, Mat, bukan pokoknya Tuhan gak merubah kita kalau kita kagak merubah sendiri. Sekali-sekali dong, lu jangan mikirin laki mulu. Laki yang udah begitu antepin. Lu cari lagi laki yang lain. Iya dong, tuh. Yang bisa ngemparin anak, yang bisa ngemparin anak lu. Cari kemana? Cari kemana? Lu jangan putus pengharapan ya, Ti. Lu masih muda. No, sebelah kita no, lelaki nganggur. Siapa lelaki nganggur? Siapa lelaki nganggur? Tuh, Amir. Lu tempel cepet-cepet sebelum nyari bini, sebelum nyari perempuan lain, lu cepet-cepet lu datengin. Hah? Apa dia mau dia sama ayah begini? Ya. Ayah. Lu mah dia mau enggak. Yang penting urusannya gua yang tanggung jawab. Iya. Kalian punya laki, Mbak, udah lama, jadi orang nggak pandang sama saya. Oh, gitu. Iya, Mbak. Harus pakai jopa jampi. Iya, Mbak. Makanya datang kemari. Iya, soalnya. Iya dah, nggak saleh lagi, nggak saleh. Mbak, saleh orang mana? Ini, Mbak, Ya, emak nggak. janda, Hah. anak janda kan. Iya, jadi berdua-dua janda, Mbak. Lu nggak ada. Kalau itu sih misi laku. Lu siapa yang mau? Udah rusak apa? Siapa yang mau? Walaupun pakaian boys gini lah. Maksud saya, Mbak, biar saya tua begini, maksud saya supaya ada yang naksir saya juga. Dia ada yang naksir, saya juga begitu juga, Mbak. Ah, lu ngalah aja dah tua. Ngapain? Nanti ngalah-ngalah. Iya, nggak apa-apa, Mbak. Bagi saya nggak apa-apa, Mbak. Baik. Cuman dia nih, itu kan cowok kan sebelah, bininya nggak ada. Dikenain apa? Dikenain dia nggak punya anak. Oh. Kalau anak saya nih jadi sama dia, pasti dah. Soalnya anak saya subur, Mbak. Ngomong-ngomong, Mbak, namanya siapa sih? Namanya belum kenal saya. Oh, iya, Mbak. Mbak Hah? apa namanya? Ya, panggil aja si Somat. Oh, Mbak Somat. Iya. Iya, Ya. iya. Nggak Tolong, Mbak, baik. tolong, Mbak, bikinin, Mbak. Ya. Kalau saya, Mbak, bisa nggak tuh sama si Ian, Mbak, saya? Ini masih naksir aja. Ada bekas pacar anak mau diambil sama emak. Kali sama lu nggak jadi sama gua kali. Jangan suka serakah, nggak baik. Bukan serakah, orang belum punya kok serakah, Mbak. Ya, punya pacar anaknya, putus lu mau ambil. Baik. Aduh. Coba, Mbak, tolong, Mbak. Ya. Itu apa, Mbak, namanya? Ini. Ya. Pisang hijau-hijau aman, Mbak. Bukan pisang. Apa? Orong-orong. Udah tahu pisang pakai tanya apa namanya. Orong-orong begitu ya. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sri lungguh donya lara pati Sri. Bagus. Cocok, bagus. Cocok. Oke. Orang Jawa pakai gitu, Sri lungguh donya lara pati. Kata orang Jawa. Oh gitu, yang pakai anacaraka ya, Bang? Iya. Hah? Anacaraka data suara. Kok suara? Iya, ini pakai hitung-hitungan. Kali saya pakai Baiklah, hitung-hitungan. ini nanti kamu bawa. Tapi saya pakai jopa japu dulu. Tapi pasti tuh Mbak dapat ya. Pokoknya dijamin. Saya, Bah, janji. Ya, janji. Kalau jadi si Amir sama anak saya Ati, Ya. apa yang Mbak mau minta syarat, saya syaratin, Mbak. Saya beliin. Ya. Saya cumponin. Nggak usah. Hah? Minta tipe 21 aja. Tipe 21. Kan salah. Anggapan minta rumah. Tiap-tiap manusia itu mesti tipe 21. Nanti kalau sudah dipanggil subhanahu wa ta'ala. Oh. Nah, gitu. Kan Itu mati. tipe 21. Ya 2,5 meter kan. Panjang. Bingung, ndak minta rumah, serakah udah tua ngapain. Udah ya, nanti dulu. Ada airnya. Wah, dimandiin. Pakai keramas ya, Mbak? Pisang dikeramasin. Ya, harus Pisang bersih. keramas, apa Segala lagi? sesuatu harus bersih. Kalau orang bersih tentu dapat hasil yang baik. Iya, Mbak. Ada apanya, Mbak? Loh. Saya baru mau jopa japu. Oh, jumpa japu. Ya, ah. Jangan ditanya dulu ya. Bukan saya ngeliat untuk pikiran ada apanya. Iya. Nyong nyong gali nyong. Macan galak jangan makan inyong. Makano batur inyong. Ah, bah, bah. Batur tetangga, tetangga batur. Oh, bukan macan galak makan Enggak. batur inyong, masa yang ditunjuk. Enggak, ya. Tadi sih kamu duduk situ, aku mau gini jadi. Oh, saya takut. Dikembangin. Ya, namanya syarat. Oh iya, Mbah, betul, Mbah. Nah, ini. Berapa rupa tuh, Mbah? Ya, ini namanya kalau Jawa rezeki. Oh, rezeki. 3, Sri Lungguh Donya. Oh, Ya. dunyo, dunyo, Nah, dunyo. Dunyo itu kekayaan. Oh. Kalau saya, kalau Betawi kata dunia. Duya, dunia. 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 Dia, Ya, oh. boleh. Kalau bahasa Jawa dunyo. Ini nanti kamu kasihkan besok pagi tempat Pak Amir. Oh. Ya. Iya. Ah. Apa diginiin aja, Bang, nggak ada Ah, iya, kantongnya? ada, nanti nggak tahu tempatnya tadi kemana. Ya, nanti kamu bawa saja Ah, ya. tempatnya Pak Amir besok pagi. Ah, ya. Ya. Kalau dia sudah makan 7 biji, dijamin pukul 12 siang dia akan datang melamar Bu Ati. Bener. Ah, ah. Alhamdulillah. Tapi ada lagi, ingat. Apa tuh? Jangan sampai lain orang yang makan. Oh. Nanti Bu Ati bisa kewalahan menerima yang lamar. Percaya sama wah. Percaya Mas Somad. Amat sih, Omat ngapain sih? Gak apa-apa kan ya? Mas Somad ririkannya maut loh. Iya. Aku sendiri lihat anakmu hampir bagaimana gitu. Kalau lihat anak saya? Iya. Kalau lihat saya? Wah, rusak dah. Pandangan mata rusak dah, nggak apa-apa deh. Rusak. Ini Eh. ngomong-ngomong, Bang. Eh. Apa namanya buat jembatannya? Ah. Buat supaya ini. Emang saya ada duit bakal ongkos doangan, Mbak, buat duit 11.000. Heeh. Ntar buat ongkos yang ini 10.000, ini buat Mbah. Kamu tahu dong. Pisang tuh harganya berapa ya, Mas? Aduh, heran. Habis berapa dong ngasihnya, Mbak? Ya, Babe ini ndak mengharapkan ya. Oh, nggak ngarepin. Uang tuh ndak perlu. Oh, Tapi nggak pokok. Tidak Sama apa-apa, ndak apa-apa. aja. Ya, ndak usah, ndak usah. Ndak usah, ndak usah kasih, Jadi? ndak apa-apa. Ndak usah. Nggak usah. Ndak usah, ndak, jangan kasih. Jangan kasih, jangan kasih. Ah, ndak usah, ndak usah. Mbak, jangan, enggak, Mbak, saya Ndak usah. supaya ada manjur. Ndak usah. Nggak usah, nggak usah. Nadanya nih, Mbak. Memang orang kan biasanya untuk mengelabuin mata ya. Nggak usah, nggak usah, ini nggak usah, Tapi ini ndak apa-apa kemarin. sudah. Pokoknya asal situ bisa kawin, kamu rawat anakmu supaya bisa. Iya, kawin terima sama kasih banyak, Pak. Iya, iya. Iya. Ndak usah, ndak usah. Biar redo, Pak. Redo Kasih, Mak. sudah. Tenang, Pak. Mak, Allah ini yang aja udah kasih berapa tanya. duit kasih, Mak. Enggak, dia nggak mau. Dia mau. Kagak. Mak. Udah, dah. Nanti kalau kawin aja gua sumbang dah. Enggak dong, Pak. Mbak, saya Ah, ndak usah. Ah, Mbak. Nanti, ah. Ah, kamu nih. Aku ndak mau dipaksa dia terima.